Kulandeni ku presentation yathu imene tikufuna tikambirane zokhudza zathanzi. Iyi ndi part 3 ndine brother Daniel. Chifukwa cha ubwino wakudziwa pamene tili makufuna kuyika disclaimer natu sindine medical professional kapena dotolo, sindingapange diagnose nthenda komanso zimene tipanga present munomu ndizongothandizira kwambiri chidziwiso chanu, koma pamene tikupanga ndi nthenda please mukakoma ndi dotolo lanu kuti akakuthandizeni mwapadera. Right, presentation iyi tifuna tione nkhani ya new start. Iyi ndi part 3 tikupitiriza phunziro lathu tikukamba za madzi kapena water. So tikamakamba za madzi ndithu tikukamba za water. Madzi amathandiza zinthu zambiri, amathandiza asima, amathandizanso kwa anthu amene amatha kubanika nimapanga amati mapanic attack, amathandizanso cancer ya thumba lalikulu, amathandizanso mutu kuti usamapweteke, amathandiza kuzimbidwa, amathandizanso BP kapena tipati hypertension. So madzi ndofunikira kwambiri, tiona kuti ndofunikira mutali. Tikamakamba za madzi, kodi timwe madzi onse pakamodzi? Ayi ndithu. Tikamakamba za madzi, thupi lathu mbali lalikulu ndi madzi. So kuti tikhale athanzi zimene wapanga ndizi, timatenga thupi lathu ndikulipanga kuligawa. Tikapita pa scale timakapeza weight yathu. Tingosonyeza for example munthu ali ndi ma kgs 50 kgs, okay? Ndiye matenga 50 kgs ija kuipanga divide by 20. Mukapanga divide by 20 mupeza ati answer yanu ndi 2.5, okay? 2.5 ndi maliters amene munthu afunika tani amwe pa tsiku. So mukatenga weight ya munthu mupanga divide by 20 mupeza weight imene munthu afunika azimwa pa tsiku, right? So madzi amene wawo ndi abwino natu kuti kuamwa ukangudzuka kumene chifukwa ukamagona uchoma ukathukuta umataya madzi ambiri. Ndiye choyambirira kuti thupi ulizonse mafika omwe yani madzi. Palinso china chimene chimathandiza kwambiri ndicho kumwa madzi otentha mmawa. Madzi otentha mmawa ndi abwino kwa basi, amathandiza kwambiri kutambasula matumbo kuti munthu upite mbudzi mwachangu. So madzi tizimwa nthawi iti. Madzi amafunika kumwa ma 30 minutes usanadye, kamena wamwa 2 hours utadya. Chifukwa kuti ukakhala kunena kuti wamwa madzi eri amatenthesera m'mimba asanayamwidwe kuti akhale otentha monga ngati body temperature tikuona pamenepo. So kakhala wamwa madzi mimba, munaona munthu akasanza zimachitika nchani? Akasanza munthu amakhala zimamina, right? Zimamina zimene zija ndi mamina amene amakatchinga khoma la mimba kuti lisadyeke ndi acid ukakhala ugadya kudya, right? So kama madzi khoma la mimba ija la mamina limasukidwa ndi thupi limapanga split ina. Ndiye izo zimakhala zothandiza kwambiri kwa anthu ajani ama ulcers. Mwa madzi 30 minutes usanadye, right? Izo zabwino kwambiri. Now chinthu china imene tikufunika tizione chinato chakudya tikachidya imafunika chikaphwanyidwe ndi kumixidwa ndi acid m'mimba. Ndiye tikakhala tamwa madzi ndi kudya nthawi yomweyo chimachitika chinato chakudya chija sichimagayika bwino. Patero zimene zimaphwanya zakudya zija ma enzymes aja amangoyandama madzi mucha muona. Ndiye kagere ka chakudya kamakhalisa zakudya zina zimamba kutani kuwola. So kungodya ndi kuyambanso kumwa nthawi imweyo sizimakhala zabwino. Komanso china chenatu mukamadya ndi kumwa madzi nthawi imweyo even nkamamwa ameleza amene amakhala malovu kuti apange mix ndi chakudya yanu ambe kupanga breakdown ma carbohydrates zimakhala zovuta. So kudya tisidya zakudya pazokha, ma liquids tizatenganso nthawi ina, right? Chimachitika nchani munthu akhala akungodya komano samamwa madzi mu nthawi ina iliyonse. Chimachitika ndichi, right? Chimachitika nchenena kuti anthu ambiri amapeza mutu umamba kuwapweteka, right? So chifukwa akhalisa osamwa madzi mutu umamba utani kuwapweteka. Ndiye mutu uja ukapweteka mokwanira anthu achamauzana kuti akungotenga ka painkiller ndikumwa kuti
asamve mutu uja. Koma chimachitika chinena kuti tikaona pa chithunzi pathu apa, tikaona muno bwino, okay, ningoika, tikaona muno bwino apa chithunzi pathu pali ndithu thumbo lalikulu limeneli, right? Thumbo lalikulu limeneli lili ndi mmene madzi amayamwidwa, mwaona? So ifanana no munthu usikumwa madzi okwanira, eti chimbudzi chikamasafika uko kuthumbo lalikulu icho chisaona kutuluka, thupi lako limamwaso angakhale madzi onyasa ajani achimbudzi, mukuona pamenepe? So ifanana kuti no madzi onyasa achimbudzi ayamwidwaso, timapikisana kuno munthu uja azikhala ndi chani, azikhala ndi kuzimbidwa, timati munthu uja amazakhala kuzimbidwa, mukuona pamenepe? Ifanana madzi amene amafunika atuluke ndi chimbudzi ayamwidwaso. So pamene zimabwereranso muthupi kupambikisa munthu ambe khaleso ndi madzi onyasa mwake, mukuona pamenepe? So fatano madzi onyasa ayamwidwa, thumbo lalikulu, chimbudzi chimakhala cholimba kwambiri ndi munthu uja amakankha, papita kuti chamavulika kwambiri kukankha, ndi mwachona thumbo chachikulu chinkhani chingati chili ndi timipira, okay? Tikachona chithumbo chachikulu chinkhanga chili ndi timipira wezi. So timipira timene toto chifana munthu akukankha timayamba kuzaza ni mpweya, mukuona pamenepe? Ndiye zoyipa zija chimbudzi chimalowa amene momwe ndosatulukanso, mukuona pamenepe? Ndiye zimamba kuwotchano chani, wotcha thumbo lalikulu lija, ndikuzapanga matenda amene timatha kuwanena kuti diverticulosis, ifati matumba kudani akuwotchedwa. Izi zikapitirira zimatha kupanganso kansa ya thumbo lajani lalikulu, ifana munthu sakumwa madzi. Chinanso chitano zonyasa zija sizayamwidwanso zalowa muthupi, zimafunika zikayende zikafikenso ku chiwindi, chiwindi chija chikadani chikazigaye, kenako zikaponyedwenso magazi zikabwerenso kuthumbo lalikulu. Koma ifana munthu sakumwa madzi zimangobwerera, so zimene zimayambaso mavuto sajani achiwindi, zimakhala zoyipa, so nozo zingati kuti munthu akutani akumamowa, damage imene makhalamo. So ndithu ndizima madzi ndofunika kwambiri makamaka anthu amene ali ndi high blood pressure. Fatino kwa munthu amene akumwa madzi okwanira, thupi lija limakhala nato madzi aja akayamwira amakhala magazi, ndi magazi aja samakhala olimba, amakhala ofewa, ndi zimene zimapangisa kuno high blood pressure ija itsike. Anthu ambiri amene amamba kumwa madzi monga amene tikufotokozeramo, high blood pressure imatani imatsika. So madzi kumwera 30 minutes usanadye 2 hours ukadya. So mama ukazoka kumwa at least makapu awiri ama 500 ml acho kumwa tata mwachawo, nthawi nake 30 minutes usana 2 hours after utadya muna breakfast kumwaso kakapu kena kake, 30 minutes before lunch kumwaso kakapu kena kake, chapakati pa 2 hours after lunch kumwaso kakapu kena kake, nthawi zolesana kwani kumwaso kakapu kena kake, asubiza no malita zajarani wamaliza. So madzi mafunika umalize kumwa dzuwa lisanalowe, kuti madzulo aja usasokoneze tulo soti ufotokoza kuti ndi ndondomeko yapadera, so simafunika zisokonezeka. So madzi mafunika zimwera dzuwa lisanalowe. So chimene chimatuza ife nawo tuno madzi athu sokwanira ndi mkodzo otikuoneka mutani. Mkodzo ukakhala madzi ako muthupi ndi ochepa, mkodzo ako makhala ofira kwambiri. Akhale madzi angamba kuchepa kumene umakhala wa yellow pang'ono, akhale madzi ndokwanira mkodzo ako makhala wa white. Koma chiopsezo chetu no madzi amene tikukoza ndi ofira, timakhala natuno makidneys akakhala akusefa madzi ndi zina susula zitayi, kozali fati madzi ali mochepa zimapanga imatiti mibulu makidneys mucha, so ifati nizikupanga timibulu makidneys meje timaza panga mati makidney stones, kapena timatha kutipeza makidneys tili mu chigodzodzo ndi mati gallbladder stones, ndi zimezi zimawawa osati masewera, zimawawa, right? So ndizajabe kwambiri ndithu. Ndiye tifuna tivesise nato ngakhale tukamba za madzi yonje pali madzi amene ali woposa. Yohane 4:49 tino koma iye wakumwa madzi amene ine ndizampasa sadzamva ludzu nthawi zonse, koma madzi amene ine ndizampasa adzakhala mwa iye kasupe wa madzi otumphukira ku moyo wosatha. Tikamakamba za madzi kana kufunikira kwa madzi ndi okhawa
amene amathandiza thupi lathu likhale lolimba. Ndeti ngamakamba madzi amoyo tikamba za Yesu Khristu, tikamba za moyo wa Yesu Khristu umene ukupasidwa kwa inu ndi ine, umene umachotsa ludzu pa zinthu zonse zoyipa. Moyo umene ukakhala nafe umathumbukira kufikira kumoyo wotani wosatha. Yohane 7:7 akamba nawo kuti no, koma tsiku lomaliza lalikululo la phwando Yesu anayimirira nafuwula ndi kunena, ngati pali munthu akumva ludzu adze kwa ine namwe. Verse 8, iye okhulupirira ine monga chilembo chinati, mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwake. Verse 9, koma ichi anati za mzimu amene iwo adakhulupirira iye anati adzalandire, pakuti mzimu panalipo pamenepo chifukwa Yesu sanalemekezere pa nthawi yomweyo. Apa zikutanthauza ife ndati pamene nthawi imene Yesu Khristu analemekezera pa Pentecost, Machitidwe chapter 2 verse 31 ndi 32, ndipo iye analonjeza na Mzimu Woyera, iyeyo amene anazozedwa, moyo umene unali mwa iyeyo sudakhalenso mwa iye yekha yayi. Moyo wa munthu wogonjetsa, moyo wa munthu wopambana unali mwa Yesu, unapeza kuti anawusanulira kwa anthu pasiwa. Tikamba za Mzimu Woyera tikamba za moyo wa Atate ndi wa Yesu Khristu. Moyo umenewo ndi umene akuti no tikalandira Yesu, ifeyo kasupe azatuluka m'mimba mwathu ndi kusefukira ife ku moyo wosatha. Ndikhulupirira kuti ndi khumbokhumbo chanu kuti mukakhale ndi madzi amoyo ndi kuti mukakhalenso moyo wosatha ngati mwanu. Ngati mungafune ndithu timagwiranso ntchito ndi Amazing Health Services ali mu area 25, koma amatumiza zinthu kwina kulikonse. Manamba awo ndi amenewo. Ngati mungafunse ma nutrition kaphikidwe, ngati mungafunenso ma herbs osiyanasiyana, massage, ka back alignment, ma hydrotherapy, ma herbal, right, ma detox program, ngati mungafune zonsezi ndithu mutha kuyimba manambala akuti akuthandizeni kuthangalirani zakuthupi. Koma so ngati mungakhalenso nato mukufuna kuti muthangatidwe ku moyo wanu wauzimu, ndipo takumakhala nawonso pa Zoom meeting ndithu ndi abale awo a Forgotten Truth Ministries. Amakumana loweruka lililonse 9:30 mpaka 11:30, komanso 2:30 mpaka 4 loweruka. So ma-meetings amene amachitika mchichewa ndithu pa Zoom, ndipo titautenga ndithu ma details amenewa, meeting ID komanso inayo passcode. Mulungu akudaliseni. Amen.